Ek, dui, tin, sair, fañs, só, sát, ancto. Duniyar mazé añáttu egana guccí honikka nái, añár maa baf ó nái, honikka nái, añáttu tinná sairgúa fua asé. Beça battú honikka nái, aiccí tolar mazé aijja duk goijjé 4-5 dinor. Jonnatullah añár fua. Toi tuáñr beça uá hospitalot bóli hoór. Thiañ 4000 thiañ fuaye tuáñre dito hoiyé. Fúinno né? Toi thiañ 4000 thiañ Jonnatullah añár fua. Toi Jonnatullah ye dito hoiyé, toi tuáñr átot diyé. Jonnatullah báiyoré lot no fai, bafe 4000 goi thiañ diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Jonnatullah, maicco Jonnatullah báiyoré taiccí, añí fuar lot no fai, añáre mamuye 4000 goi thiañ diyé, íin loi kessú no óibo. Tarfore añártu fua, añár fuan suan só añí bicí mojozurot baijjí. Añár zamai aijja 3-4 dinor hospitalor mazé. Bidec asé de báiyain ókkol, añí tuáñrattú mojozurot mazé kessú saidde, kessú modot gorí faille bála óibo. Duniyar mazé añáttu egana guccí honikka nái, añár maa baf ó nái, honikka nái, añáttu tinná sairgúa fua asé. Beça battú honikka nái, aiccí tolar mazé aijja duk goijjé 4-5 dinor. Bidec asé de báiyaindóre hoóidde, tuáñra kessú modot gorí faille añár fuain bála óibo. Añár fuain hátilottú bicí duk, ar añár zamai báiyo biyaram, añí soli firi no farir. Tuáñra kessú modot gorí faille tuáñra bála óibo. Allaye tuáñrare ya sármottú aró diya faibo. Mane tará kessú di faille bála óibo. Mui íin loi beinna hospitalor mazé zaiyum de. Ono tarattú dito mone hoilé Jonnatullah báiyor loi hotá hoilé di faribá. Añáre Jonnatullah báiye loi hotá hoibo. Añáre dibo Jonnatullah báiye. Assalamu alaikum.